Mabalira tulandreni ndi manjawi program athu lero ya Kandimvelere. Nthawi wakati kusakatula nkhani zosiyana-siyana zochitika mdziko mwathu, kani nkhani zachuma, kankhani zokhudzana ndi ntchito za malonda, kankhani zokhudzana ndi nkhondo imwe ndikatangale mdziko muno, nkhani zokhudzana ndi ndale, nkhani zokhudzana ndi maphunziro, nkhani zina zonsezo timakhati kutambasula pompano. Dzina langa ndi Del Sandram ndipo ndikulandirani manja awiri. Monga timachitira muja program isimakhala ndekha, timakhala nayenso mzanga amene timakhati kusakatula naye nkhani mozama kwambiri amene ndi Chawezi Banda. Tulandireni bambo Chawezi program athu lero ya Kandimvelere. Ndathokoza kwambiri Deus. Nde posafuna kuchulutsa kagandiwa timanena kuti phokoso limakhala lochepa koma nkhani zimakhala zochuluka. Dziko la Malawi anthu apitirirabe kufotokoza kuti chuma sichikuyenda bwino. Ntchito za malonda amene sizikulongosoka. Posachedwa apa tinaona ndithu azimene zinazandale makamaka chipani chotsutsa cha Democratic Progressive anachititsa msonkhano wawo kumene anatsindika nena kuti boma lilipoli lasokoneza chuma cha dziko lino. Timafuna mkanthawi kochepa titambasulepo tione kuti chumachi chasokonekera pati, ndipo ngati dziko tikhoza kupanga bwanji kuti mwina chumachi tichiphule pa moto umene anthu ena amanena kuti chumachi chili. Chawezi amati bwanji makosana amene anachititsa msonkhano posachedwa pa. Ndizoona Deus kuti masiku amene apitawo tidaona adi akuluakulu mamulumuzana achipani cha DPP Bambo Msaka, tidaonako Amchacha, tidaonako a Director of Youth Bambo Norman Tisale, tidaonako Mai Matanga, tidaonako Anavicha, tidaona Bambo Ben Piri, ndi akuluakulu ena kuphatikizapo Bambo Shadrack na Malomba adali ndithu moderator. Exactly. Inunso ndiye samudaona msonkhano umene uja adakhala pansi kumafotokoza zina zimene akuti sizikuyenda bwino mdziko muno. Ndiye chinthu chimodzi chimene chatikhalitsa pano kuti tikambirane ndi nkhani yokuti amafotokozapo kuti muzambiri zimene zisakuyenda bwino mdziko muno. Chinthu chimodzi ndi nkhani yakukhudza kusokonekera kwa chuma cha dziko lino. Akuti chuma sichikuyenda bwino, makosana alipowa ndi amene ndithu abanga mess they call asokoneza chuma chonse cha dziko lino. So nkhani zimenezo zimakambidwa kunjako amachula zinthu zambiri. Mitengo ya zinthu idasokonekera, amakamba nkhani yokuza kaya ndi chani. So zinthu zambiri zimene akamba, miyoyo ya anthu ikuvuta, kaya ndi mabizinesi sakuyenda. So amafotokoza kuti zonsezi achititsa ni makosana amene aberawa amene anabwera mchaka cha 2020. Nkhani imene Deus ndimene pafa kuti taikamba tsiko la amanama kuti no mwina moyo wafika po nyung'unya makosana wana amene achititsa. Ni nkhani yovuta Deus kunene kuti mukoza ungonena kuti amanama kapena samanena zoona koma ndi chipani cha ndale. Ndipo chipani cha ndalecho chimachita sandale. Akoza kukhala kudziwa pamene padakhoda nyani nchira kapena pamene zinthu zidasokonekera koma sangalozepo mwadaladala. Iwo sinanga ndamene adali boma. Akoza kukhala kuti mina adalakwitsa ndiwo ndipoperekera. Akoza kukhala kuti adalakwitsa ndiwo koma sanganene kuti tidalakwitsa ndife. Komanso tisayiwale pamene pali anzawowa iwo safuna pati pomwepo. So nthawi ngati imene iyi pamene tikuyandikira kuchisankho china chilichonse chosokonekera wina wache adanenapo mchingerezi unena kuti the most unfortunate thing ndi incumbency kumbali yoyendetsa boma ndi chakuti kapena kuti chinthu chovuta ndi chomvetsa chisoni kwambiri ndi kukhala iwe amene uli pa mpando kumayendetsa zinthu tsiku limenelo. Vuto lina lililonse limene lingagwe mdzikomo anthu amaloza chala ndani iweyo. So that's exactly zimene amachita makosanachi. Chabwino. Nde tidakali pa nkhani ya chuma yomweyi. Lero lili mafamu ina tikhaziye kwambiri pa nkhani yokhudzana ndi nkhani yokhudza ndi mphamvu za magesi mdziko muno. Taona ko pakatipa panalenga ka improvement choncho kenaka basi apa basi khangati zokuzondokaso choncho magetsi tamba akula Eskom anapanga so even admit kuti khangati zikuvuta abe ndithu. Komabe ambuyo mukudali ziganizo tidaona kampani ya Nyewani Power Market Limited itabwera PML itabwera ndi boma ulamulire umene udalipo. In fact Eskom ngalikali idali imodzi koma tinaona inagawidwa patatu. Exactly. We had a Genco imene inabwerawo komanso tina ndi Power Market Limited. Kubwera kwa kampani zimene zizi kwapindulira chani dziko la Malawi nkhani ya mphamvu za magetsi. Deus mina anthu nkomada pakuti mwayamba nkhani kumanena kuti
a DPP anachititsa press conference kumaloza chala wina kuti mwina ndi amene wapangisa kuti zinthu zisayende bwino mdziko muno ndiye kenako nkusena kuti yayi tikambe nkhani yokhudza markets zokambirana zathu Delsi pamudzi pano wakandimverere chimene timafuna nchakuti nkhani izi anthu azizitsata bwinobwino mozama modeka zochokera pati zikupita exactly akale na maneno kuti yayi ukhangati amenewo atumidwa ifeyo Delsi chimene ndimanena pano nthawi zambiri chonena kuti iwe ndine tikabwera panopa tidzibweresa nkhani zimene mabwalo ena angati omwewa sangakambe sizingakambidwe sangakwanise kuzikamba mwa mtundu umene fe timadzikambira cholinga ndi chakuti tidziyapasa anthu chithunzithunzi pakutha pa tsiku azidziwa zimene zinkachitika kale adziwe zimene zikuchitika pano adzikhala mchithunzithunzi kuti kodi tikayang'ana mmene zinkachitikira kale ndi mmene zikuchitikira pano kodi mmene zililimu tilowere kuti mawa kapena zakale zija zachitikenso kapena zidzachitike zimene zikuchitika pano zimene timafuna pa program ino mwanjira ina ife sinatumidwe ndakongolesi fana wati ndakongolesa osateka ife sakongolesi ife sinatumidwe nda DPP ife sinatumidwe nda UDM ife sinatumidwe nda PDP kanda UTM nda Petra Afodi UTF mafunde ife pano timangobwera kudzangotambasula nkhani ndezimakhala kwa ina amene mukutionera kuti anthu akamba chilungamo ife nkhani samankhana kuti akongol ajaji bans osateka nkhani kana kuti zinkhani zawakambazo ndizona akuti tapasidwa 300 million adawasa 300 million koma chimwe ndeti ngamaoneke medley tingaoneka khaleso panopo chabwino Delsi nimanena kuti yes Power Market Limited tilumikize nkhani a DPP anapangisa press conference kuloza chala wina kuti ndi amene wasokoneza kuti chuma cha dziko chidani chisokonekere so nkhani ya lero Delsi limenena kuti bwanji kuti amalawi adzimvetsa bwinobwino kumene tikuchokera tizitenga kamodzi pamene tili ndi kumene tikupita tizitenga chimodzi mwachifase ndeti zinena kuti iwo a DPP iwo akuyendetsa dziko chakuti amachiyendetsa chonchi awali panowa chakuti akuchiyendetsa chonchi therefore zizikhala kwa amalawi kupanga chiganizo kuti kodi mmene iwo a DPP amene akuloza zawo chalayo kuti nkhani iyi ya magetsi kwa tsiku la lero adayiyendetsa motani ndiye nthawi imeneyo amalawiso akumbukire kuti kodi nthawi imeneyo magetsiwo adali potani chifukwa chonena kuti simungakambe kusokonekera kwa chuma ngati magetsi simuwakambapo tayamba lero kuti tiyamene nkhani iti imeneyo ndeni wayambisa Delsi unena kuti ubale wa Eskom PML Power Market Limited nkhani yaikulu Delsi ndionena kuti kudziko kuno dziko la Malawi nthawi imene a DPP ndikulumikiza nkhani ya press conference yawo poloza chala kuti chuma cha dziko lino chasokonekera ndeni maana kuti bwanji tingokambapo pang'ono tiakumbutse amalawi kuti kodi chumachi chidayamba kusokonekera pati zifukwa zake ndi ziti ndeni mafuna kambe unena kuti tikatenga nthawi ya DPP mu chaka cha 2018 boma lawo motsogozedwa ndi Professor Mutharika ndiye sangati nsakulakwitsa koma tisachite komiti pochula dzina nduna yache tizakambe siku lina zatchule koma ndi idea koma ndikungoganiza ngati asali kangati ndichule koma ngati sakulakwitsa ndiye santhawi imene mwina musachule koma ndikuona ngati adali chifana kase sili kufuna kuti tiponde munthu nake very good sili chula chabwino koma ndikuuza ndikatuluka munomo pa awiri ndeni mafuna nene kuti mu chaka cha 2018 chipani cha DPP chili mboma chidapanga chiganizo choiphwasula Eskom chingerezi chake amati unbundling kuimasula tisaiwale Eskom chili chonse kunja kuno kudalibe Ejenko kunja kuno kudalibe Power Market Limited ndikuchokera mu chiganizo cha DPP mu chaka cha 2018 pamene adaiphwasula Eskom kunena kuti Eskom tiiphwasule tiimasule tiichite unbundle tichose ntchito zina tipange create company yanyuwani mu dzina la Electricity Generation Company Ejenko idabwera Ejenko kupatula apo anapangaso chiganizo chokuti tiphwasule Eskom tipangeso create company ina kuchoka mu Eskom momwemu dzina lake Power Market Limited then mafuna ndi auza amalawi kuti tiyambe ni nkhani ya Power Market Limited mina funso nkumakhala unena kuti kodi akuti Power Market Limited chifukwa Eskom kuyambira kale ndi kale
kuli akamuzi olo mukapita Zesco olo mukapita ku Zimbabwe olo mukapita ku South Africa kuli bungwe lofanafana ndi Eskom iliko lokha ku Zimbabwe liliko lokha ku Zambia liliko lokha ku Mozambique liliko lokha langati Eskom ntchito za Eskom ifemene tikuziwira kale tiliana tinkayimba koma sinditchula pano malaini mukamadusa tinkati Eskom amene akuziwa tinkatchula zina tiliana amalemba kuti ntchito za Eskom nthawi imeneyo ndi generation transmission distribution komanso supply ndino pochita unbundle anayilanda Eskom generation komanso transmission ndikungoyisira distribution ndi supply imene ili commercial aspect metering kugulisa magetsi kulumikiza makomo supply ndi imene lijani anayisira Eskom koma generation ndi transmission kumene kuli kuphika magesi kunkula kutedzani kukapichira kose kuja kuti mpite tsiku la lero kuli ayijenko decision imeneyo adapanga ndi makosa na DPP koma si munaona ina decision yolondola ndikumene ndikulolera kumusiku Deus tikambirana za ayijenko koma ndiwangopereka background kuti adapanga chiganizo choyiphwasula Eskom ndi makosa na DPP mu chaka cha 2018 ndikulumikiza ndi nkhani ya press conference yonena kuti akuti alipo panowa motsogozedwa ndi achakwera ndi amene asokoneza chuma cha dziko ndene manena kuti bwanji tizikumbukira kumene tikuchokera ziganizo zina zimene zidachitika ndi iwowa kupatula kupanga create agenco adapangapo create Power Market Limited at least muzinthu follow Deus mafuna mumvetsese muzinthu follow zimene Eskom imachita generation kuphika magesi transmission kunyamula magesi mu mawaya a voltage yaikulu kuchoka ku moto kumphika ndekuti imene ndi transmission mawaya transmission amanyamula moto wambiri moto umene manyamula transmission sangapitise nyumba mwanu nyumba iyaka ndi imakafika no ku distribution kumene moto ujana ma voltage amatani amachepa adayisira Eskom kuyambira pati pamenepo transmission generation adayipasa ijenko iziphika izipereka magesi zimaya za moto wambiri ndine mena kuti adayipasa adatenga generation ndi transmission zimene Eskom imachita kuyipasa ijenko adayisira Eskom distribution ndi supply funso ndi lakuti pamene pamabwerera Power Market Limited imazatani ndifunso limene tiyake siku laliti lalero iniyo anthu kumalayi kuno kakhala pansi azifuse pamene panabwerera Power Market Limited popeza ntchito follow za Eskom generation transmission distribution ndi supply idali Eskom ndi agenco atagawana kale ntchito follow Power Market Limited imene anapanga create imene chief executive officer wake adali Mai Rosemary Kandimvelere amene adali member wa chipani cha Democratic Progressive Party imazatani Power Market Limited tiyambire pati pabelepo ndiye sa tisire menepo tikoza kupitilira imazatani ndimwe mazipango imazatani ndimanena kuti mayamba bwino nkhani mapesese mafuna kuti mutambasule exactly chituzi malapo chimva Eskom ayiphwasula 2018 DPP yapanga chiganizo chimene Power Market Limited akuti izizachita anayilanda Eskom mphamvu ndikuyipasa Power Market Limited imene mu equation iyi cheni chimene imachita palibe amene amamvetsetsa chifukwa chonena kuti adatenga kuti nkuyipasa kuti single buyer license kapena kuti single buyer status kutanthauza kuti ku Malawi kuno kuli makampani ena a solar kuli ma independent power producers amene akubwera kuno amaphika magetsi ndi adanena kuti wina aliyense amene amaphika magesi kaya Deus mukuphika magetsi kumulanje kaya ine ndikuphika magesi ku Nkhatabe kaya wina akuphika magetsi ku Lilongwe akuti magetsi onse aja lizikagula ndi bungwe limeneli la Power Market Limited kenako magetsi amene wawalikagula bungwe limeneli liziyapasa Eskom Eskom ndi amene azikagulisa pakutha pa mwezi iyi company iyi Power Market Limited imapanga claim 1 billion Malawi kwacha imene amayipasa mwezi ni mwezi ndino chinthu china chomvetsa chisoni Deus imene i Power Market Limited adayipasaso mphamvu yoti iziyang'ana ma investors amene afuna kupanga business yophika magesi mdziko muno ma decisions onse a investment akuti izipanga ndi chani Power Market Limited kuchoka pamenepo
Power Market Limited adayipasa mphamvu yopanga negotiate ma deals ndi ogulitsa magesi kunoko ku Malawi kuphatikizapo Ejenko chifukwa kuti Ejenko imene adangoyipasa zinthu za Eskom ikaphika magesi imagulisa Eskom $. Ku Malawi kuno Ejenko company ya ku Malawi Eskom company ya ku Malawi kugwesa ntchito machinery ya Eskom zimenezo tikamba Deus chabwino tivumerekayo kutafikale pape timwerekayo ziko mwambiri tibweranso ndi gawo lotsiriza program ya Kandimvelere. tikulandireninso gawo lotsiriza programu yathu ya Kandimvelere. Nkhani imene tikukambirana ni nkhani imodzi mwa nkhani zokusanamira za chuma za dziko lino. Tati makamba unena kuti tikudandaula kuti chuma chathu sichikuenda bwino chikusokonekera, koma alipo magawo osiyanasiyana amene amamanga amaumba mkota kunena kuti chuma chiziyenda bwino. Limodzi mwa gawo limene tatengapo tsiku la lero ni nkhani yokhuzana ndi mphamvu za magesi mdziko muno. Tikukambirana ndi ziganizo zina zimene zidapangidwa mbuyomo zokhuzana ndi ntchito imene yogawa magesi mdziko muno, kuti zidayenda bwanji, kuti zidapindulira bwanji. Lero lino monga nthawi zonse tinawonso achawezi kodi bungwe limene tayamba kukambirana la Power Market Limited PML limasokoneza bwanji ntchito za Eskom? Very good Deus, funso labwino kwambiri. Ngati panali chinthu chovuta chimene Eskom adakumana nacho lidali bungwe limeneli la Power Market Limited. Chifukwa monga ndakamba kale Deus, umayita kuzowa zokuti pamudzi pano uyu amagwira ntchito yakuti uyu amagwira ntchito yakuti koma uyu wachitatuyo chimene akuchita pamudzi pano sichikudziwika. Ineyo Deus ndine mboni ndakhalapo ku parliament kuja kuyambira chaka cha 2010 kufika chaka cha 2023 ndili ku parliament. Bambo Werani Chilenga ngati chairperson wa Energy and Natural Resources akhala kudandaula za bungwe limeneli la Power Market Limited. Kodi chimene munayipangira create bungwe limeneli ndi chani? Komano yankho lophweka ndipo ndipereka chifukwa chake. Mukandifunsa ine yankho limene Power Market Limited adayipangira creator DPP linene chonchi kudali kugwiritsa ntchito bungwe limeneli kuti azisololako makobiri a Malawi. Ndipereke chitsanzo. Power Market Limited Eskom kuphatikizapo makampani amasola opanga magesi a sola kaya magesi kaya amadzi kaya magesi kaya ako aliyense amene amapanga nkhani zokhuza mphamvu amakhala pansi pa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority. Koma mukudziwa chani? Muwafunse Bambo Kamkwamba kumwenda ngati CEO wa Eskom wapano atapita ku parliament kukafunsidwa mafunso adanena kuti Eskom itapangidwa unbundle Power Market Limited inapasidwa mphamvu zambiri. So much so that kapena nene kuti mokuti mphamvu zimene a DPP adayipasa Power Market Limited zinali zakuti Power Market Limited imatha kukambirana ndi makampani ogulisa magesi popanda Eskom kukhalapo, popanda Mera kukhala apo. Amatha kugwirizana magesi mutigulise 140 kwacha per kilowatt per hour. Kodi inu a Power Market Limited mukulola company iyi yagulise ya Malawi magesi 140 kwacha per kilowatt per hour. Kodi ifeyo a Eskom magesi omwe atukagulisa pa 104 kwacha per kilowatt per hour. Ndemu kuti Eskom ipanga bwanji survive koma madeals yosewo migwirizano yosewo Power Market Limited motsogozedwa ndi Mai Rosemary Nkandawire amene anali member wa chipani cha DPP ngati CEO amapanga ziganizo dikirani ndinene time anali CEO koma za members zimene zinabwera leta ona achimwene dikirani nkhani iti iperekera umboni. Inu simunamveso kuti bungwe la Eskom Staff Union lidakamangala kwa Mai Grace Malera ndinene Deus ineyo ndikafika ponchula munthu dzina ndimakhala kuti research yanga ndapanga ndikudziwa kuti palibe defamation defense yake ndi truth ndikapita ku court akanena kuti achaweza amanena zoona ndinofana malize Deus ndisasokonekere nimanena kuti ziganizo zonena kuti
Escom, Power Market Limited, ipange contract, igule magetsi kaya kwa anthu akunja, kaya magetsi amene akupanga kwa kuno Malawi 140 kwacha per kilowatt per hour. Pamene Escom magetsi omwe aja ikugulisa kwa Malawi 104 kwacha. Ndi chifukwa chake mmene imafika chaka cha 2022, Escom had made a cumulative loss of 112 billion Malawi kwacha. Ndifake mzaona kuti Escom kuti ipeze mamita ikalumikize anthu ena ikulephera. Escom inafika nthawi ina inaluza ma transformer 400 due to vandalism kuti ikagule ibwezerese ilibe, chikampani chingopanga malosi chifukwa cha ma decisions amene Power Market Limited imapanga popanda kuwatenga Escom ndi amera kuti akhale nawo. Ndifake manena kuti mukakhala pansi ndikudziwa zimene makosa na DPP. Sorry to say this, akamata kuloza munthu wina chala pa zimene iwo adachita kwathu kuno ku Malawi. Escom Power Market Limited ndiye cheko ndi zitsanzo chabe. Malawi mudani mudziwe zimene makosa nawo ankachita. Mukoza fika pena kuti mutha kupya mtima kuti kodi makosa nawo mphamvu zolankhulira ndi kumaloza wina chala amachitenga ku apasitenga ku. Tisapite kaye kumeneko. Zikomo. Nthawi ina ake dziko lingaendera ma genocide. Ndafika bokhanga ngati chigayo choncho basi magetsi mapeza kuendera ma generator. Yes. Maikumbukira nthawi imeneja Greco inu symbol zomwe ndikunenazo kuti achimwene taganizani dziko lonse la thunthu a DPP sorry ndimachula for ulamuliro udali wawo. Izi ndikupereka background ya press conference makachula anthu amati iyayi Delsi matumikida kuti ayi achimwene tiye tikambe nkhani mwachuchuchu. Iwo akuloza anzawo chala koma ife tingowakumbutsa potenga zimene amachita ku magetsi. Achimwene dziko lopanda magetsi ozimazima chuma chiyenda bwanji ndi kuonongeka kwa chumako adayambisa ndi iwowo pa chifukwa cha ziganizo zolakwika zimene amatani amachita. So ndikunena kuti wadifusafuso la Agreco adakapanga hire la company ina yotchedwa Agreco kumatipasa magetsi amatipasa 78 megawatts. Deal imene iyi ndizokaso kandi kunenazo adayifuindiza umazo kumfuindiza munthu kuimezesa Escom pangani haya lazima genset izi azidi basa 78 meg dziko ndi dziko achimwene tiziyendera ma genset ngati chigayo mene mwanenera akuti tikuyendesa dziko adakatenga company ya Agreco izidi basa 78 megawatts imene so magesi yake amangozima ndeni mafuna nene kuti atabweresa Agreco deal yake nali yakuti Agreco tizi alipira ndrama za nkhani kuphatikiza apo tapanga haya la magenset mafuta so oika mu genset iwo kuti magesi yake izigulaso ndi chani ndi Escom. Escom achimwene idali pa deathbed. Escom imapita komwalira ndi chifukwa chake ngati mukumbukira mzimu wa Achilima use mumtendere boma lita Sinta 2020 Achilima chifukwa amadziwa zimene ku Escom zikuchitika sinangadali mbali imodzi ya TPP adapita ku Escom ndi ukanena kuti ndifuna ndidziwe deal ya Agreco ndi Escom ikuyenda bwanji ndi Escom atafotokoza atenda kuti ma genset awa timapanga hayala ndipo hayalayo tikalipira ma genset opaokha mafuta asoti batira toka achimene ndipereke chitsanzo inuyo mwapanga hayala wa taxi mukupita kuzomba wa taxi wakuchaja 20,000 ama kutirisa lisoni mafuta akakunena kuti achimwene kukuperekezani pa taxi yangayi kupita kuzomba ndi 20,000 simukapereka 20,000 zimathera pati pomwepo koma Agreco ndi Escom nthawi ya TPP adagwirizana kuti tipange hala ma genset mafuta asoti zithira ndani ndifeyo ndi chifukwa chake bambo Saulos Chilima Malemu ali vice president boma lita Sinta mu chaka cha 2020 if not 2021 adapita ku Escom ndikanena kuti iyi deal ya Escom ndi Agreco does not make commercial sense. Chichiwa chimene Chilimada yankhula ndi chimene nthawi ya reform. Sorry, adaina kuti zimene munagwirizana pakati pa Agreco ndi Escom mulibe nzeru iliyonse ya business chifukwa chokuti zimene zikuchitika apazi ndikungwabera Malawi ndene mafuna nene kuti zinthu zangati izi ndi zimene makosana a DPP amachita ndi tsiku la lero amabwera ndikumamuloza wina kuti amene ndi amene anapangisa kuti chuma cha dziko chitani chiwonongeke ndipo ndira kuti Deus nthawi imeneyo ndi ziganizo zimene zizi magetsi amapezeka yankhondero kuti magetsi amatani samapezeka. Now achakwera atabwera ndi boma lawo ananena kuti chikhala chiganizo chowawa
kuchosa 78 megawatts pa grid ya magetsi kwathu kuno ku Malawi. Koma ngakhale chili chiganizo chowawa, ifeyo tisaka yankho lokhazikika limene lili lachani la permanent. Mageniseti a Greco inu Eskom contract imeneyo mukutani mukuthetsa. Greco inyamule mageniseti yawo anyamuke adzipita. Ife tisaka magesi okhazikika okuti athandize ma industries, athandize zipatala anthu asamafe, ma business ayambe kuyenda, zinthu ziyambe kuyenda. Zimenezo ndi ziganizo zimene awali panowa adachita kuti akonze magetsi wayambe kuthetsa. Kodi zonse zolakwikazi nkhani ya magetsi zinasokoneza bwanji nkhani za chuma? Faba tukambe phata la nkhani yathu ndi chuma. Exactly. Zigwiza pali gwirizano otani ndi nkhani. Ndi nkhani yomwe ndikunena Deus na kuti mwina mpindizo chepa. Kumbukirani zonse ankachita a DPP, kubweresa Power Market Limited, kubweresa Egenco, kubweresa Agreco, magesi ankayaka yangodrodi magesi sankayaka. Ngati magesi sakuyaka Deus, zikutanthauza kuti ma industries amagwisa ntchito ndalama zambiri ma operations awo, akagule mafuta kuti apange produce katundu wawo. Akapanga produce katundu wawo agwisa ntchito mafuta odula, ndiye kuti katundu ujapasika akhalaso tani odula. Katundu akwera chani akwera mtengo. Zonsezi zikuyambira kuti ku Eskom, ku Egenco ndi Power Market zinthu sizikudani sizikuyenda bwino. Chachiwiri, anthu akayang'ana mzipatala mankhwala samapezeka, magesi samapezeka. Abale athu ambiri amene ali pa oxygen adamwalira. Msukulu magesi samapezeka. Ama business ang'ono amaokala, amasaluni, ocherera kunjaku kunalibeko magesi. Ziganizo zonsezi Deus zidasokoneza chuma cha dziko lino. Kupatula kunena kuti ama business ang'ono amasokonekera. Deus kwathu kuno timadalira makampani kuti alipire imene machedwa kuti corporation tax. Ngati makampani Deus akupanga operate below capacity, chifukwa choti magesi sakuyaka, alipira bwanji msonkho ku dziko? Msonkho kuti ukagule mankhwala, msonkho kuti ukonze chuma, msonkho kuti ubwerese misewu, ubwerese makope msukulu. Zonsezi chifukwa chokuti magetsi mmakampanimo ndosadalirika. Tasokoneza zinthu ku Eskom, tasokoneza zinthu ku Egenco, tasokoneza zinthu ku PML. So atu makampani salipira msonkho oduthandizire chuma cha dziko lino. So zinthu ngati zimene zimachitika. Komano chawezi magetsi amavuta nthawi imene ijayo. Yes. Koma makampanies were surviving. Panopa magetsiwo alipo. Koma companies are struggling. No, chuma sichikuenda bwino. Deus, economy ndinene kuti chuma chimakhala ndi china chilichonse chimene chimachitika pa nthawi yake. Kale bambo Gondo yali moyo ukamacheza nawo amakuuza kuti when you do one thing to an economy, another crops up. Kutanthauza kuti ukapanga chinthu chimodzi ku economy, chinthu china chimatumphuka. Ndi chimene wafuna nena chonena kuti ma decisions amene Dr. Chakwera adachita, ndimafuna nene chinthu chimodzi. Pamapeto pa zonsezi, boma limene lilipo panoli lidaganiza kuti Power Market Limited ndi minga munthiti ya chuma cha dziko lino, ndi minga munthiti mwa Eskom. Koma zatithandiza Kampani imeneyi tiyentithetse. Dr. Chakwera chichewa chodeweza wamachiziwa sadadeweze, sadachite chenka, zatithandiza. Adanena kuti Power Market Limited ithetsedwe, ndipo Power Market Limited idathetsedwa. Ndikukumbukira nthawi ina Deus ndakapa nkhani yokuza okwira ntchito ku Eskom. Adakamang'ala kwa Grace Malera mu chaka cha 2022 mu July kuti inu mupite mukayang'ane top management ya ku Egenco, kuphatikizapo CEO wawo. Onsewa adangotengedwa kuchoka ku chipani. Onsewa adangotengedwa kuchoka ku chipani. Zinthu sizimayenda bwino. Yes. Takambapo chiganizo cholakwika chimene chidachitika nthawi ya DPP. Yes. Chiganizo chimene chidakonzedwa ulamuliro wa Achakwera. Yes. Chasinthani chake. Inu ndinu mboni, amalawi amene akuonera komanso amene akumvera ndi mboni. Tsiku la lero munthu ukhoza kupanga plan. Magetsi Deus kwathu kuno adachita improve kwambiri. Decision yonse kumbali ya zachuma. Ndimafana malize Deus. Decision yonse Deus. In 30 seconds. Dr. Chakwera ndipo malawo anayena kuti Power Market Limited ithetsedwe, ndipo idathetsedwa. Mudaona Eskom pano ayamba kupanga phindu. Eskom pano kuti mupite akusangalala ayamba kupanga phindu. Ikangoti yaonongeka transformer, pompo athamanga akagula ifoti cash flow yawo ili bwino. Eskom yakwanisa kubweza ngongole zake. Antchito wake Eskom ikwalipira bwino. Magesi akavuta lumakhala kuti ndi vuto lenileni. How is that translating to the performance? That's what I am saying kuti
magetsi okhazikika inu muli ndi saluni yanu, wina ali ndi kampani yake, wina ali ndi zotcherera zake, masiku ano business ikuyenda, anthu akutha kuchita, mavuto salephera, koma inu ndinu mboni, mzipatala magetsi akupezeka, mafuta onena udunga amapanga mageniseti malonda adasi ine ndaona pa Facebook atagulisa mageniseti sakuyenda malonda chifukwa choti chani magetsi akupezeka. Komanso zimene zideus udziwenzi kunena kuti ngati magetsi akupezeka m'makampani ndekuti makampani misonkho akupereka bwino, amabanki akupereka bwino misonkho. Mukaona makampani opanga sugar, makampani kayawomba salu akulipira bwino misonkho chifukwa chokuti sakukhala ndi high operational cost chifukwa cha mageniseti amene amajira ndalama nthawi yaitali. So nafuna nene kuti Malawi ndi mboni, decision yotesa Power Market Limited, decision yowauza Agreco atenge mageniseti awo adzipita nawo, amene amatibera mafuta amapanga ati amagula ma envelope a 25 years kwescom, amapanga ma nuts and bolts. Ine ndikumbukira bwino kudali mayena 10 seconds kudali mayena kwescom nthawi ya TPP timati mai Evelyn Mwapasa mukwakumbukira ali CEO wa Escom adauza apange deal ina nthawi ya TPP, maya amene wanena kuti inezi simpanga nawo pasanathe 2 days adachosa ntchito kukaponya ku Lilongwe handling kaya kunaika kukagoja nchani chifukwa yoti akana kupanga zimene amatali amafuna. Izi deusi ndi zina mwa zimene zidawononga chuma cha dziko lino, koma makosa nali panowa kuthetsa PML, kuthamangisa Agreco, kuwapangisa kuti magetsi kwathu kuno achite improve tonse ndife mboni. Chabwino, tikatero tutatsiriza programu ya chalo ya Kandimvelere kufikiranso lendo ina pamodzi zabweso ndi programu ina ya Kandimvelere tingoti mwakoma nonse.